vraiment désolée là. C'est mon pire jour. On va dire on est à 30. J'ai presque utilisé tout le collant. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Voilà. Que ça. Je mets 40 gouttes. Maintenant, on va le laisser un peu reposer. Voilà. Maintenant, on va laisser au côté ça. Déjà fait. Maintenant, on va mettre ça. 22 gouttes. 22 farines. Je pense que je vais faire juste un petit peu. À plus tard. C'est bon. J'ai tout fait. Je prends déjà. Et je prends un risque aussi. Attendez, on va un peu mélanger. J'ai aplaté un peu. On n'a pas de graines. Non, on a des graines, je n'aime pas trop. Maintenant, vous mettez ça. Tout un seul coup. Maintenant, vous mélangez. Dans 8 minutes. Je mélange. Je pense que ça va faire un peu plus. Je pense pas tout. À plus tard. Je sais pas combien de minutes je vais faire, mais à plus tard. Je pense que c'est bon. Je l'ai terminé. Il ne colle plus. Le voilà. Attendez. Voilà. Maintenant, on va le mettre dans là. On le met là. On va y mettre un peu de... Là. J'espère qu'il ne colle plus. Il colle plus vraiment. Vraiment, il colle plus. Je vais mélanger les dernières minutes. Oui, ça colle en fait beaucoup. Voilà. Je mélange. Je suis presque terminé. Ah, c'est dedans.